Warga di lima perusunan desa Wangun Jaya, Kecamatan Ringgul, Kabupaten Cianjur, Rayah Ngarantai, Piken, Ngalacai Bersih, Balukar, Bangga, Nyiar Cai Bersih, Salila Usum Halodo. Pangenak itu, sesarina, Piken, Ngalacai Bersih, warga Kudula Lempang, Tepika, Tilu Kilometer, Mapai-Mapai Lamping. Warga di lembur Puncak wangia Waun Jaya Kecamatan Ringgo Canianjur Burriaak meraawa jaigen jeng ember samalah drum plastik, Nyalam perken trukktengki anu mawa Pasokan Cai bersihpangiriman pamarentah Desa Waun Jaya. Eta trukktengki Ten jadi saya gakeun ku pihak pemerintah desa khusus Ker masukok Cai nggoning nonan kebutuh wargan walurat Cai Dina ussum Halodoa nuges Kerpan saprakti lu bulan Katopenakken. Halote warga kurula Lumpang Mapai pasir je Lainguh jauh tilu kilokengalaitigapan anu masih keh nyermi tadi sini maung sulit air teh sul udah berapa bulan berapa? Tiga bulanan Tiga bulanan Nah dengan adanya bantuan air sene nggak senang Alhamdulillah semanga kepala desa wangun Jayabraken eta tareeka masuk cair bersite ngajar didribusikan ke masyarakat dilima padusunan Anu Pernanakawilang Neggang di Pasisian Jadi kalau misalkan tidak ada bantuan gini mereka cari cari lebih jauh lagi untuk cari gitu. ke uh, tempat-tempat-su uh, sesuai yang ada atau cobabak-bak Oh, yang ke hutan gitu ya. ya? yang ke hutan, ke bawah itu ke perbatasan eh, perhutan. Bisa mencapai berapa kilo itu? 2 sampai 3 kilo. Jadi masyarakat merasa terbantu dengan cara ini ya? Alhamdulillah terbantu oleh para pengusaha-pengusaha yang ada di desa Wangunjo. Pihak nabaka terus narekan masyarakat bantuan cai bersih pikir warga anunan dengan walurat cai bersih. Heri Setiawan, Bandung TV.